Karagitoy apanawen, ket sabalin ti aglawlaw. Adon dagiti rason no apay bumasbasit, dagiti tattao ti makaabuten iti sangagasot atawen. Naduma-duma asaksakit ti mapaspasaranen dagiti tattao. Isot gapuna at ti gobyerno ket agar-aramid met ti pamuspusan tapnon ti kasta ket malapdan ti panagtaod ti nakaro asagubanit ti bagi dagiti umili tangamin ket ti kapatgan wenno ti kangrunaan a kinabaknang ti maysa a tao ket tinapintas a salunat. Iti ili ti Nueva Era, babaen ti panangidaulo, the Mayor Attorney Aldrin Garvida, ken Vice Mayor Caroline Garvida, pakiramanan dagiti miyembro ti konseho, iti nadakamat nga ili, ket kitkitaenda, ti pagsayaatan dagiti kakailyanda, isut gapuna nga iti karayto nga aldaw, ket in launch ti LGU, ti ASI program, wenno ti agnanayon ken sapasap a serbisyo ti salunat para ti ili. Adaytoy ket pangtulong karigiti so amin nga umili ti Nueva Era, Ilocos Norte. Talagang nga it is the right of the people to give them the services of health as embodied in the Constitution, Article 2, Section 15, kung nakitay apo. An kumalang iti papel, deto'y provision di Constitution, kaya mamati tayo nang nangro na kada tayo nga nekkan di gundaway ngagserbi, kadigiti kakailyan, nga lumabalin, mekkan met iti gundaway, iti amin-amin, sa pasap kakailyan, nga maka-avail iti programa, iti salunat, ang nangruna kadigiti senior citizen tayo, dahi addan ti banay iti bagina, yan amin-amin, manipudubing, han tayo nga bareng-bareng deti salunat. Hantay lang kuma nga mapanen agpa-check up wenno mapan iti ospitalin apo no medyo malalan ti sakit. So nga napanunutan tayo in order for Nueva Era to be productive, kalaksidan dagiti in-launch tayo nga programa tayo iti edukasyon, at kitain tayo met deto'y programa tayo iti salunat. Napalaw si ragsak ken panagyaman dagiti umili ti Nueva Era, gapuanan na, tay baklay amin ti LGU, ti kasapulan dagiti lumugar, tapno ti kasta ket mataripato, tinapintas a salunat, dagiti umili. Nakapimpintas la unay daytoy nga programa nga in-launch iti LGU iti Limingan Nueva Era sir gaputa daytoy ket dakkel nga tulong para kadagiti umili ta awanen iti abala pay nga mapan pay iti adayong mapan agpa-check up, mapan mangala kadagiti dokumento pay awanen ket so nga dakkel nga pagyamanan mi iti Limingan Nueva Era iti panangidadaulo ti iten mi nga Mayor ni Attorney Aldrin R. Garvida ken kastama tinurepay iti Sangguniang Bayan members ta napanunutan da detoy nga aramid ket itatatipan na kay launch na sir so nga dakla una nga pagyamanan mi ta dakla nga pagnamayan mi iti Limingan Nueva Era sir. Sir, nasaya at sir at nga para kanyami nga senior citizen nga ada libre nga agas mi kada umay dito ayan mi nga asigan mi kita. Nasaya at sir. Ket agyaman kami kin mayor mi nga kasoy nga programa na. Pesuanan na sir naragsak kami nga bumarangay ta at dati kasto nga programa. Dagiti pada nga adan anayan na kenjoray awan anayan na ma-check up kami, ma-laboratory kami. Kas lapay ket ko dito yan, general check up dito. Amin nga klase nga dagiti makita wano ma-laboratory ket maamami no ana dagiti resulta na ket nakapimpintas dito sir ta umay dapay dumanon. Imbes nga dakam ti mapanji health center wano sabsabali nga balay pagagasan iso dati umay nga dumanon. Sa programang ito, dadayuhin po ng ating health department ang mga barangay upang mapalawak pa ang sakop ng mga mabibigyan ng medical na konsultasyon
laboratorio at libreng gamot ng ating lokal na pamahalaan. Layunin po nating maitala lahat ng ating mga kapamilya upang lahat po tayo ay makatanggap ng naaayon na benepisyong medikal ayon sa Universal Healthcare Act. Hindi lamang po ang mga may sakit ang maaaring pumunta upang magpakonsulta. Maaari rin pong magpa-annual check-up ang mga walang sakit upang mabigyan sila ng wellness advice para makaiwas sa mga sakit at kanilang komplikasyon at mapanatiling malusog at matibay ang kanilang pangangatawan. Muli, maraming salamat po at inaanyayahan po namin kayong hikayatin ang inyong mga kapamilyang dumalo sa ating bagong programa. Ti local government unit ti Nueva Era ket mangiyal alokar ti pundo at 20 milyon iti kada tawen. Tapno di kasaket adda ti sindadaan ang maipaaya karigiti umili no kasbilang man adda digiti agkasapulan pakaseknan ti problema ti salunat. Dito pelang pang maintenance medicine apo na nang yelokar kami ti 5 milyon. Kalaksidan kadigiti dati nga programa tayon iti salunat. So ano dito agriro umabot ti gingganat 20 milyon ti programa to para iti salunat. Kalaksidan kadigiti ti aggapo ti national government, provincial government ket nang nayon tayo mananapo gapo kadayto nga programa tayo. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.